Hola chicos y chicas, esto es un vídeo para el canal de la maravillosa Lucía, que es mi hija. Yo soy su papá y este es su tete. Saluda, Mariano. Hola. Hola. Y estamos viendo a la Lucía con la moto, que es una fenómeno. Mírala, ahí va. Papá. Papá, veo. Papá. Es una chulilla. Bueno chicos, esto es todo. Adiós.